Mayor Opay Nacolop. So, naging press con na hiya, no? Mayor, kay ano libre? Libre. Ay, istoryahan ko na la kamo kung paano ini nagtikang or Yes, sir. kay ano an nahimugso naton nga may-ada kita hin dialysis center ngadi Catbalogan, ano. Han akon first term, napansin naton nga damo talaga an mga Catbaloganon nga nanginginahanglan hin bulig kaparte han kanan dialysis. Kay dara nga mahal hiya an duro, so damo ira an dadaupan, like, mga party list, tipakadto ha province, ngada han DSWD region, kay ha city gihapon nga pagpangaro hin bulig. So, diri naton malilirong, siring ko man ngani han kanina nga interview, diri naton malilirong nga Catbaloganon, damo an mag-inom, di ba? So, diri maiwasan nga nagkakasakit gihapon, or di ba gihapon, nagkakamay-ada la talaga hin mga sakit. So, kaya ano, paano naton mahahatag an sakto nga serbisyo ngadto ha mga tawo? Kon nahihimo han iba nga mga cities, pagbibisita ko nga may-ada hira mga libre nga dialysis, so why not diri mag-dream high iton Catbalogan nga kaya naton mahatag gihapon ini nga serbisyo? And then, napagkairostoryahan nga makaya man ngayan, so naghimo kita hin dialysis center ha syudad han Catbalogan. Libre kay kaya man. So, kay ano diri naton iglibre para ha ira? May-ada ba, ano ba ini, covered by PhilHealth, any party list nga nagpapaluyo? Waray man ha pagka nagpapaluyo nga mga party list. An city mismo an magagastos para hini. Kon may-ada igahatag nga bulig an national, then igsusulod gihapon naton para dialysis center. So, 100% talaga, Mayor, magtitikang an fund tikang ha city government? Yes, ha pagkayana, pero kon sulod nga may mga bulig, then pwede naton igsulod gihapon an mga bulig. Mayor, ha kada bulan, may-ada ba limitasyon iton mga pasyente nga pwede na Waray, waray. Waray po? Ugaring, kon aton himuon nga kada adlaw hiya, kay limited gihapon an kada adlaw, eh. May-ada kita at least eight na lingkuran nganhi, so magta-times two hiya kay 4 hours man an kada an iya operation, 4 hours, 4 hours aga, 4 hours kulop. So, kaya naton maka-accommodate hin 16, 16 per day. So, amo ito, baga mata-times la kon abot kon 30 days, amo ito an aton magiging limit la. Mayor, may requirements ba pag kumadi an pasyente? Ha requirements, an aton ha City Health na bahala han mga kun ano-ano pa, pero sindo Catbaloganon ka, libre ka nganhi ha. Bisan mariko, mapobre. Oo, basta mapariko, mapapobre, basta Catbaloganon ka, libre ka nganhi ha. How equipped an aton mga technicians? What do you mean? How equipped? Gaano ba hira ka Trained an aton mga nurse dinhi is a dialysis nurse. So, trained nga tanan ini. Tapos may-ada kita doctor para han kanan dialysis gihapon. So, kay amo iton mga requirements para magkamay-ada hin dialysis center. Mayor, enough po ba iton aton manpower tikang ha City Health Office? Yes, yes. Siguro naton nga enough iton aton manpower dinhi kay makaarawod man magtikang kita hin sugad hini, diri ngay-an naton kaya. Mayor, Mayor, makaka-avail po ba an mga diri taga Catbalogan nga mga Kon damo an sobra, pwede na kita mag-avail hin iba nga lugar. So, kadini yana, kaya naton maka-accommodate hin 8 to 16 ha usa ka adlaw, tapos makita naton nga kulang pa hiya, mag-add gihapon kita hin pira pa nga patient nga, so, kadini, chairs and equipments, kay para at least kaya na naton. 10, Pero they will pay. 20. Ha Catbaloganon, diri la gihapon. An mga taga-gawas? Ma-pay hiya. Ano, how many percent? Waray pa namon na-compute, eh, kon ha taga-gawas ka, importante an aton pala kay base han amon computation, an kan Catbalogan pala, hiya ini nga kadamo an sakto la nga para han mga Catbaloganon anay ha per day nga magpapa-dialysis. May-ada man naton data, Mayor, kon pira iton may mga chronic diseases dinhi ha Catbalogan? May-ada. Kay ginpanlista naton nganhi ha Catbalogan an mga nagpapa-dialysis. Ugaring, an iba, diri pa naton masulod nganhi ha aton dialysis center kay adto pa hira ha iba nga mga dialysis center gihapon nagpapa-dialysis. Ano kadako an pundo nga ginpagawas han Catbalogan City for this particular project? Diri ako makakuan han exact amount, pero yan, dako-dako gihapon yan. An pag-abot, Mayor, ha maintenance po, anon, yearly ba mag-allot ka iton city government po para iton tuloy-tuloy nga sadi nga serbisyo po? What do you mean, anong maintenance? An baga estimate po nga halimbawa kada tuig nga magagasto han syudad. Oo, gin-andam na naton nga tanan kun anon, paano hiya ma-maintain. Kay nag-ask pa kita han mga experts anay bago kita mag-start hini. An mga nurses po, nagdugang ba kita, Mayor, para iton mga mabag-o nga mga trabaho? Oo, damo naton nadugang actually. Damo naton nadugang nga manpower para hini. Pagkayana, may-ada pa ba kinahanglanon nga manpower para dialysis? Waray na, pero once mag-add ngani kita, madugang gihapon kita utro. Alright. Sige, Mayor, i-invite mo po tanan nga mga Catbaloganon. Ha ngatanan nga Catbaloganon nga nagpapadialysis, may kilala nga nagpapadialysis, or kapamilya nagpapadialysis, or kun biskan hin-o la nga makita naton ha gawas, nga makita niyo video hini, or mabalitaan niyo hini, buligi na la ako, igpahibaro hira nga yana nga adlaw, tikang yana nga adlaw, operational na po an dialysis center naton nganhi ha syudad han Catbalogan, ngan libre po ini para han ngatanan nga Catbaloganon. Actually, nagkakasunod-sunod na hiya eh. Diri la dialysis an libre, nagtikang pa kita han eskwelahan nga libre. Malay naton, sunod nga mga panahon, damo pa nga mga libre it aton mahatag nga serbisyo para han mga Catbaloganon. Mayor, inin habol ta la, ano, labot la ini nga panlawas nga iyo project po nga dialysis center. Ano pa an mga bag-o nga project para it panlawas? Kay baga kumita kami didi ha Pierdos, may-ada kita birthing center, bag-o gihapon naton nga building, which operational la gihapon aton una, pero mas yana, mas maupay-upay na hiya. Ngan, diri ko na ibahin ma-jinx pa an iba naton nga mga plans, pero subaybayan ta na la ha mga masunod nga tuig, kay damo pa talaga an akon plano kaparte han health nganhi ha Catbalogan. Thank you so much, Mayor. Thank you so much, Mayor.